Zoo nraug tsuas yog lawv cov txiv xwb. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg, tsoom viv ncaus sawv daws. Hnub no kuv Laj yuav rov qab los tham zaj neej neeg ntawm no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj ntawm no yog muab tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob hauv teb chaws Los Tsuas no tuaj, nws hais tias ua cas pom luag tej tej txiv thiaj li zoo nraug xwb, pom hluas nraug ces yeej tsis zoo nraug li lawm. Thov muab zaj neej neeg ntawm no tham tso saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Thov zam txim ntau los ntawm nej cov niam tsev nawb mog, tos peb pheej pom nej cov txiv tsev zoo zoo nraug los xyov yog nej ua li cas rau. Tus viv ncaus ntawm no nws hais tias, twb tau ntau ntau xyoo dhau los lawm, kuv yog ib tug hluas nkauj, niaj hnub no kuv los yeej yog hluas nkauj tab sis mas yog hluas nkauj laus lawm xwb. Lub sij hawm thaum kuv tseem hluas kuv yeej los tau los paub cov hluas nraug uas zoo zoo nraug kawg. Cov zoo zoo nraug thiab cov yus nyiam nyiam luag, tej tug yus nyiam lawv, lawv tsis nyiam yus lawm. Yus tsis nyiam lawv, lawv ho nyiam nyiam yus tas zog li thiab. Tej tug niag ntawd ces dab dab tuag tas zog thiab yus twb tsis tshua nyiam lawm thiab. Muab hais lo lus tas hais tias yus los yeej yog cov niag neeg tsis tshua zoo nkauj thiab. Yog niag rog qig taub tsawv twb tsis siab 1m5 thiab, tsuas yog 1m20 thiab 1m25 xwb ces phob vaj siab zog yog kav tham xwb thiab. Ces lawv ua hluas nkauj nyob ces cov hluas nraug loj siab ntshua ces lawv tib yus hais tias yus qig taub lawm. Ho tej tug niag qig qig taub phim phim yus ces ho nyiam nyiam yus ces yus xav tias yuav ua cas yuav, yus yuav ces yuav tau tib co me nyuam qig qig taub li me nyuam qaib cuab xwb. Ces ob hnub yus tej tub tej ntxhais los ntshe nrhiav txiv nrhiav poj niam nyuaj ib yam yus thiab ces yus ua ib siab yus tsis yuav lawm thiab. Yus pheej xaiv tus nyuag hais tias kom ib nyuag zoo nraug zog thiab siab zog yus thiab ces cov ntawd luag twb tsis ntsia ncaj yus thiab. Ces yus xaiv hluas nraug yus twb phem phem los yus tseem xaiv hluas nraug thiab los ces yus tsis tau txiv yuav li ces yus cov niam hluas los yus txiv tag. Vim hais tias lawv ces zoo nqaij zoo taw siab ntshua yuag nkas ces lawv tau txiv yuav. Ho yus no ces kuv ho qig taub phem nkauj thiab tsawm rog thiab, ces kuv yeej tsis tshua muaj hluas nraug thiab kuv tseem xaiv xaiv hluas nraug thiab ces kuv tsis tau hluas nraug li. Nyob thiab nyob lub sij hawm hluas nkauj dhau ces rais los ua ib tug laus nkauj. Tuaj thaum los ua laus nkauj no ces yeej tuaj tej tug me siab ntshua los mas, koj nug tsawg tus tsawg tus los lawv hais tias lawv muaj poj niam tag lawm. Lawv muaj poj niam tag lawm, lawv ntshaw niam yau, lawv tuaj tham saib yus puas kam mus luag tus niam yau xwb. Tuaj yus xav tias tuaj nrhiav qws rau yus ev xwb, tej tug no txawm zoo nraug los yog tuaj nrhiav qws rau kuv ev xwb ntshe kav liam, tsis tham ces koj tsis tham thiab. Rov qab tuaj tus tshiab yus hais tias koj puas tau muaj poj niam? Kuv muaj lauj, kuv muaj tab sis mas yog koj kam no ces yuav mus niam yau. Ntuj, tsawg tus tuaj los nrhiav qws rau yus ev xwb thiab nrhiav lus cem yus xwb kom yus mus ua nws niam yau yus mag cem teb chaws saib tsis taus yus xwb thiab yus tsis kam yuav. Tuaj Hmoob cov txiv tuaj mas tuaj tib co cob cob xwb ho yeej zoo zoo nraug tas zog. Yus ces yus yeej nyiam nyiam kawg tab sis mas luag tuaj yuav yus mus niam yau xwb ces mus nrhiav qws rau yus ev xwb nkaus. Tham thiab tham dhau los yus tsis kam yuav thiab tej tug yus xav hais tias tham yog nws kam ces yuav xwb tiag, tej tug niag ntawd lam ntxias yus so ko taw xwb. ntxias yus so ko taw xwb ces luag dhau luag mus lawm, luag twb tsis tuaj lawm. Lawv lam dag yus, lawv lam ntxias yus xwb ces luag yeej muaj luag poj niam zoo zoo tom tsev lawm. Lawv lam dag yus xwb ces yus tham lawv cov txiv, yus tham kaum nyiaj thiab yus tham kaum npav xov tooj tej xwb, ho yuav kom mus ua lawv tus niam yau ces yus twb tsis kam yuav lawv thiab. Lub sij hawm dhau kuv thiaj pom hais tias Hmoob cov txiv mas thiaj zoo nraug tshaj thaum ub kuv cov hluas nraug. Thaum lawv koj pom lawv zoo nraug no ces lawv yeej muaj lawv niam tsev khov kho tom tsev lawm. Lawv tuaj tham yus so ko taw xwb, yog koj tib ces lawv mus kiag lawv tsis tuaj lawm. Tus twg yog koj tsis tib no ces luag ntxias koj so ko taw xwb ces luag lawm luag li thiab. Koj tseem yuav nyiaj ntau npaum li cas los luag yeej tsis khes li, tsuav luag tau so ko taw xwb ces luag pov rhees rau yus xwb. Los ua ib tug laus nkauj nyob mas nyuaj siab tshaj plaws li. Koj tsis mus yuav txiv, tsam hnyav xyom cuab tog, koj ho yuav mus yuav txiv los mus ua niam yau xwb. Tuaj tej tug niag yawg ntsuag, tuaj mas ntuj, tuaj tej tug niag laus laus tas zog mus nkaus li dab toj ntxas twb hu hu thiab. Tuaj tej tug niag laus laus nrig pas yuav qi muag li qi muag xwb. Yus xav tias ntuj, yog mus yuav txiv ib zaug mus yuav niag zoo no xwb yuav cas yuav thiab lus. Kav liam, yus nyob yus no ces yus tsis kam yuav thiab. Yus tsis kam yuav thiab tuaj tej tug niag yawg nrauj los yog cov yawg nrauj es cob xub ntxiag tsw qab ntxiag ces tuaj ces luag tuaj pom yus ib vuag xwb ces luag mus luag twb tsis tuaj lawm. Ho yog cov niag yawg nrauj es tuaj tej tug niag laus tsawv es, tuaj tej tug laus tsawv es tuaj nrog yus tham, es tuaj nrog yus tham tag mus tsev pheej rov qab tuaj. Koj nug nws lub niag pab vav mas hais tias ntau ntau neeg tas zog, tsis tsim poj niam, ntau li ntau xwb mas ntau ntau niag poj niam nyob tsis taus niag poj niam thiaj muab nws nrauj, es twb laus laus li ntawd los thiaj tseem ua yawg nrauj. Ua yog li ces kav liam thiab. Ces koj rov qab los paub cov niag yawg nrauj dua, tej tug niag dab dab tuag mas ho nyiam nyiam yus tas zog, yus xav tias ab, nyob ntau los tsam hnyav xyom cuab tog thiab ces nug pab vav tso yuav. Koj nug pab vav koj nug mas luag tej hais tias niag koj mas vwm cawv tshaj plaws li na, npab npab cawv tas zog, npab npab cawv chim siab thaum twg ces los rho qwm rau yus tus poj niam hauv tsev xwb nkaus. Tus koj mas ntaus neeg tshaj plaws, ntaus neeg vim yog txoj kev npab cawv xwb ces ntxub thiab ces tsis tham thiab. Ua thiab ua lub sij hawm dhau ces los nrog tej nyab tej nus nyob, yus niam yus txiv dua toj tag lawm. Los nrog tej nyab tej nus nyob, me nyuam los loj tag ces yus ua ib siab los zov vaj zov tsev. Ntuj, twb zoo qhov los yuav tau kuv tus nyab siab loj siab dav, yog yuav tau kuv cov nyab siab me thiab, kuv niag pais pais taub no thiab ces xyov kuv nyab yuav cas rhov khauj rau kuv li os. Tab sis mas twb yog yus los yuav tau tus nyab siab loj siab dav, tus nyab thiaj hlub kuv xwb. Ces o, yog los ua ib zog hluas nkauj nyob hauv lub ntiaj teb tsis muaj me tub me nyuam li, los ua los hluas nkauj nyob los tsawm xeeb txawm los tau tib tug niag pais pais taub, ho tib tug niag cuag lub kav tham xwb thiab ces hluas nraug los tib, yawg nrauj los tib, Hmoob cov txiv los tib. Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas hauv yus lub neej yus nco tshaj plaws, nco nej cov txiv, nco Hmoob cov txiv uas tsw dej txiag ntxiag xwb. Txawj ua zoo nraug, txawj ua rau yus hlub nws nco nws tshaj plaws. Yog yuav yus mus ua niam yau xwb ces yuav nrhiav qws rau yus xwb, yus thiaj txiav txim siab tsis yuav. Yog hais tias tug kav tug xwb ces pais tau npaum yus no yus yeej ua ib siab yuav lawm. Yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg pais tau li kuv no no ces txhob xaiv xaiv Hmoob li kuv thiaj tsis hnyav xyaum cuab tog. Ho yog nej twb pais tau li kuv los yog nej tseem xaiv xaiv Hmoob li kuv thiab ces yuav hnyav xyaum cuab tog. Vim niaj hnub no kuv tsuas los nrog kuv nyab kuv nus nyob lawm xwb. Laus lawm pais tau thiab ces twb tsis muaj hluas nraug lawm. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv laj tsuas los muab zaj neej neeg ntawm no tham los xaus li no xwb, tsam qhov twg tsis zoo los sawv daws zam txim rau kuv, peb mam sib ntsib dua.